Hindi na tayo banyo ron, dapat tayo sa mga ating Apo Diyos, dapat tayo man ito rin pamakawan tinyanan, dapat tayo siya medisyon niya at hirampet balag. Ipong kau tayo matinagan niya Apo Jesus, tayo kararang, di kararang ito ang tubawi. Jesus, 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 amami sa dilangit, at gamang kami dahil ito yung kanito, sumanin, ito po kada kami, hindi ka nang mitipig sa, umay ka, tanurod, umay na dayaw, kaya umay nga, gigiban iti, usap ni iti ni Apo Jesus, umay ti, tunggal may sa tamang titi, kinapig sa iti pamali, sa iti tunggal sa kada kami. Pakawanan na kami Apo iti, nakapasulan mi, inya mating nasa may sasaogi, kaya naramid mi nga hamo, ang pinagayatan, kaya tulungan na kami, nga agbyag, iti na santuan niya biyag, nagapo iti saong mo umay ni matupad. Kaya kanahan mo nga ipalagip ka na kami iti anyaman, iti masapul mi aramitin nungarod, matumpal mi iti pagayatan. Tulungan na kami Apo, nagtutunggal may sa kada kami ngarod, maigdaan iti pamati nga umay mo pagayatan, pamati nga gusto iti kaya mo nga madaan ka na kami panagat dahil tugal sa kata kami tumadaan ko pati pinaka silaw iti kapanutan mi gapu iti sa og nga obay mi magkamang mga tata tulungan kami madarusan iti na sa pagdaro ni Apo Jesus tanong arod at ati kumpiyansa mi nga umay kinikaya sa ngwanan taagdayaw gapoy tinagan mo. Magyaman kami mga dati tikararang ni ikinasantuan, tinagan niya po Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Mamisan pa, ikararang tayo man iti baligi, iti aramin tayo iti tatangan na rin. Tungkol ati dawalan tayo man iti sanakit ti Diyos, bayat ti may tungkol sa kala tayo, tano iti angin isla kitang kumay na itid ka tayo, ta sa timang protektar, kaya tayo. Pagkara sa katayo, ipapsa tayo na tayo online. Ipapsa tayo mananaga niya Jesus tayo kararang. Jesus, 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 amami sa dilangit. Mamisan pa'y kahit daw at magiging ka, iti bendisyon mo, iti pinagtulong mo, iti aramid nila ito, iti amumi, iti sarili may kinapigsa, kinaramid hami, maaramid iti pagayatang, gapulaan, gapulaan iti itipudlo ng isurot sa panay po kami kinusuro pa na kami tulungan na kami na iti-aramin dati kaya at baligi kina isurot na awatin kuma aking pagayatang na ititunggal sa kada kami uray man kami iti nga gigidan gimong ka kaking ka kaya atin ko mga aramin biglit haan niya maawalan ti Serbina ngayon iti tunggal sa kanya kada kami ket pabindisyonan iti aramin dila ito iti pabor mo kanayon mi nga maranasan nungarod maadaan kami iti panagayat handa panagayat ng iti joy Father God nga iti pamati na ito ket umay mi apang na uditi jag may iti last breath may kahit matungpan mi kaya na madaan kami iti pananayat iti pinagtungpal kaya pigsa tulungan na kami man amang ating arami kaya mapadayawan na ka iti espiritu kaya pudno tanong ron haan nga sarili mi nga kapanutat kaya nakin mi nga pagayatan iti amay matungpalin ta isulaan ito pagkatapos sa amuli nga road isulaan iti dalan iti isulaan iti way ano maawat iti decision mo kin tibiyag na aganayan nga ikapolita iti aman kami at iti karalami kin dawat ni iti kangatuan nga nagan iti nagan niya po Jesus. Amen. Amen. Hallelujah.
serbihin ka. Nagsakbay ako, hinayin mo. Kahit kahanapang nga ang serbihin ka. Nagsakbay ako, hinayin mo. O Apo Jesus, kumain kami king ka, itigwid puso ni si Papa Kumaba, tanong ron, aming kumang padaya mi, kit maawatan. Awatan mama, aking panagdahan ni king ka, ang malayong, itinagan ni Apo Jesus. Amen. Ang mami sa langit, dahil kumain sa santuan ang nagan mo, kumain ipagalian. Patungpal kumain ipagalitan, ito'y nag-aakas sa langit. Itid mo ka na kami kita raon may itang handa. Pakawanan na kami kadagitibas baso ni. Akas iti pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. Di na kami turong iti nakapakasurotan. Ilisin na kami iti managdakdakis. Takin ka iti pagalian, kin panang kabalin, kindayang at nalayon. Amen. Amen. Maganti Jesus ang wala, isun na ipagyaga. Salamat kada kayong karasan nananan ko. Ito'y lukong tamang ko, nagananan ko. Ni Jesus naman lubog, maganti Jesus pagbasa kada kami ti Salmo 23. Apo si kani pastor ko, at amin niya na masapol ko. Iti lalang to ang karuhutan, paginalain na. Iti sibay lagi dandanong anatalinay, idalam na. Ipaay mo kanyang ti baro apigsa. Tarabayan na iti tumutok adalan kasing ka rin. Uray pa'y nagingit ni patay ti paglasata, sa anak to ang buteng taadda ka kanya. Isarukod ken baston mo sa nagliban na. Mangisagana kay ti padaya nga paay kanya,
Ikiimatang nagiti kabusok ko. Pinaaroy utang dahil ko'y bulok itilana. Kaya't aglip-lipyas ti kopa. Awan dwa-dwa kumuloy to kanya ti kinaimba. Kaya't ti kinamagayat mo, bayat iti panagdat ko. Kaya't agta egot tumagdanayon iti panay mo. Hallelujah. Ito yung mga na kamayan, iti na let's greet one another. The broken heart.
ket ang gigitan tayuman ay kirarat iti sao ti Apo may buray kata nga maddaan ti tunggal man sa kadatayo iti puso nga umay agsi papakumbaba nga umawat kinagtingig ti sauna ken ay kirarat kayo man iti di pa iti Apo nga iso nga rod ng mga buray nga maddaan suna iti inspirasyon iti Espiritu Santo kini pinakauna iti Espiritu Santo kuana ken pigsa ken wisdom ken knowledge. Daras bukod tayo man tinagan niya ni Apo Jesus tayo kararat. Jesus, Jesus, Jesus. Sa langit at yaman kami dito natin ito ken oras nga maddaan kada kami nga road nga impaan kada kami itipigsa nga adda manen iti sa may itoy ket agigitan sa kadami iti kakabsat ni ate ulat kita kina agyaman kami nga ikan na kami kanayon iti tsansa pinapalawin na supay tuntunan mi nga matatadal kinasusuwan na kami iti sasaong tanong oras agyan kami iti santuan niya biyag Ama, tulungan na kami ang mabibisyonan kami itong nalasa na kami nga iso umay at tingin maawatan na kumagi sa mga maibuhin itang rabinok atam iti kapagmintamilok atam iti puso ni ay yaman nga para kinakasaglir iti kapagmutan ay yaman nga kinadakis at maiyawan ang amin na dito iyadayo kami kung ang amin na dito para nga tulungan mo iti adipin mo nga iso may buray nga madaan suna iti pigsa may daan suna iti sirip nga umay na nga may buray iti saong may suro iti sasaong nga punto tahaan sa sarili ng kapanunutan kumati may suro na nga iti saong laing isong rod iti pigdagan iti karagwami tulungan so na mga pangunaan iti Espiritu Santo tano ang amin nga rod kami iti pabilisyonan gapo iti saong mamaawan mi ken tong palunipala ito'y nga madaan kami iti pigsamo lang nga itong umay tumumpay sa sasawang Ama. At yaman kami, dapat ikararag mi, itinasantuan, kinangatuan nanagan, itinagan nga po Jesus. Amen and Amen. Let us welcome to Alipin to Diyos, ni Pastor Grace. Naimbag nga andaw, malam para kanya kay aming kaabsan. Kat itang kanito, tama na iti panagalan tayo iti sarita iti Diyos. Ada tayo iti Virgin Series na prinsipyo iti pangmati. Kat iti pauno ng kaabsan, kat tungpalan tayo iti sarita iti Diyos. Hallelujah. Makipagbasa kay kaabsan iti libro iti John, chapter 14, verse 15. Iti libro iti Juan, 14, verse 15. Kuna na dito ay 15. Intuloy ni Jesus, iti agsao. Intuloy ni Jesus nga nagsao, noy ayatan da, tungpalin nyo dagiti bilbilin ko. No ayatan da, tungpalan nyo dagiti bilbilin ko. Hallelujah. Kad pudno nga may ken kang runaan nga panangipakita iti panagayatay iti Diyos ket iti panagtumpal. Hallelujah. Kararantay nga mabait. Ama may sarilangit, pagyamanan ni ating nasarita mo Diyos, ama maipuray manan ito'y nga iglesia. Ama, ikararag mi, agpatuloy o Diyos, nga iti kinapudnulaan, iti maiwaragawag, isulain mo Diyos sa mga paragat, tayo patuloy o Diyos na pagbibiyagan mi. Ato'y iti tawag mi, iti kangatuan nga nagan, iti nagan nga Jesus. Amen. Anya ba iti go tayo in faith? Ita nga kanito, pilyan tayo kuma, nga agtumpal iti paganurutan iti Diyos. Hallelujah.
nalakaaya ti sumurot, nalakaaya iti tungpal, nakalaklaka. Iti ato yung talong nga prinsipyo, di muna agdinged, magandang sumaruno kat pamatyan, to believe, hindi pang talo kat pagtungpal. Anya ba iti kalrikatan? Okay? Ito'y pang number 3, iti panagtungpal, ijay nga masubok, no agpaisukati, nga nagdingig, agpaisukati, nga adda iti pamati tayo, iti sarita na. Ganin, narigat nga apan ka, iti step number 3 nga dagos, agtungpal ka, nga hamumot, nga agpaisukati, nga iti sarita na, hamupayman, garod, nga talaga nga pinati, iti sarita ni Jesus. Okay. Nga mata, iti damag talaga, kasanutay garod, nga surutan, kasanutay nga tungpalan, iti sarita na. Nuhan tayo nga rubyanan. Iti tao, nang minsan, damagin ako ni Pastor Raymond, Pastor, anya ba iti bawal iti church yun? Tanong imbaga ni Pastor kasi, ay, nagadumot ti bawal kanya yung madiam. Di, paritan dakton, ubra din niya kayat ko. Dasumbat mo ni Pastor, depende iti pamati, no kasanuwa nga sumuro. Ngayon siyempre, ang mga datay ti bawal, ang mga datay ti stricto, ngam iti mismo nga sarita iti Diyos. No agkurang iti tao, iti panagpakumbaba, narigat na sumuro. Kuna na iti Santiago, chapter 4, verse 6. Only the humble one obey. Napakumbaba nga tao, ket mas alisto nga sumuro, nga tumpal. Apay, gamin, kailangan to, James, iti English na. Santiago, chapter 4, verse baba. Hallelujah. So, nagkalan iti benepisyo, iti napakumbaba. Nga may tinapangas, tinapasindayag, haan, nga kanakay-ayo, iti sangwanan iti Diyos. Ito'y nga lubong, di ba? Agpipinasindayag ti tao. Kung nagkaroon ay preaching tatay, ay puro flex. I-flex na ti kastoy, picture ijay. Tapos makita da, artapan ti da duma, sunan kastoy. Ngam, iti pagayatan iti Diyos na maaddakan niya tayo. Kit iti pudno, nga puso, nga pagpakumbaba, iti sanguwanan na. Iti Diyos tayo, handa tayo nga imbalod. Handa tayo nga kontrolon nga kastoy, iti Diyos. Actually, inikan na tayo, iti waya-waya. Nagpili, noan niya, iti suruton tayo. Either we disobey or we obey. Iti Diyos, kaan nga conflicting. Adi ti adadalit mo lang katakabsat bilang may isang agpaspastor nga uray iti church member, hamo mabalin, controlling iti amin. Amin tayo, ada iti waya-waya tayo. Sumurot ka, wunuhaan. Ngam amuyo ba iti pagiyatan iti Diyos? Iti pilyan tayo met kuma, ket iti pagnumaran, iti kararuwa tayo. Kuna na iti Deuteronomio, chapter 30, verse 19, hingga 20. Deuteronomy 19, kuna nagtoy, pagpilian kayo, iti biyag wenno patay. O, ano pagpilian? Biyag wenno patay. Iti bendisyon wenno iti lunod ti Dios. Dua. Kanya pa'y? Pilian niyo, ay, awagak ti langit, ken ti daga, amang saksi iti pilian niyo iti biyag. Numampay, inikan na tayo iti Diyos, iti free will, waya-waya nga agpili, biyag wano patay, bendisyon wano lunod,
Iti Diyos, ti tarigagayan na Kanya tayo, iti pilyin tayo, kit iti biyag. Ibig sabihin, no pilyan tayo iti biyag kakabsat, pilyan tayo ni Jesus, pilyan tayo iti sarita na, pilyan tayo nga pamatyan iti sarita na, pilyan tayo nga tungpalan iti sarita na. Hallelujah. Galud. Kuna na ito'y 20. Ayatan niyo ti Apo a Diyos yo. Agtulnog ken agtalinag kayo. Anapudno ken kuana tapno na paot to. Iti panagnaedyo da kayo ken dagiti kapututan nyo. Iti daga nga inkarina nga ited kadag iti kapututan nyo. Abraham, Isaac, ken Jacob. Kuna nagron iti Proverbs 3 verse 16, right and left hand, long life, nag-declare tayo, may sakit, ti bendisyon, may sa bendisyon iti Diyos kit long life. Yung adi nga long life, nga adi kihang nga long life, nga iti suffering lang, iti lubong ti panagsuffer mo nga, apay, ika na tayo, pagayatan iti Diyos, nga ika na tayo iti long life, gamin. Iti paganurutan na mausanmat ko mga atoy nga biyag tayo nga napaot tapno maiwaragawag, maipasindayag iti naindaklan nga nadana. Hallelujah. Ada iti dugwang nga linteg. Kunana iti John chapter 1 verse 17, di ba? The law was given through Moses, grace and truth through Jesus Christ. Kuna na iti Lucano, John chapter 1 verse 17. Inted ti Dios tilinteg babaen ken ni Moises. Ngam imay ti parabor ken kinapudno babaen ken ni Jesucristo. Naman pa iti daan nga tulag na ited itilinteg ni Moises para iti Israelita. Imay ni Jesus iti New Testament times, ket isuna tinangisuro, iti kinapudno, iti grasya iti Dios para iti lubong. Gamin, iti lintag ni Moises, no nagbasol ka, maparusahan ka talaga. No sumurot ka, normal, iti biyag mo. Ito'y linteg tata ni Jesus. Kinapudno tata. Gapu, taingkaro ni Jesus. Iti basol tayo. Isu nga iti nagbayadan. Gapu iti darana. Na ipurpok iti Kalbaryo. Nabayadan na. Isu ito na ibagbagay iti Hebrew chapter 10. Christ sacrifice once and for all. Kunan iti Hebrews chapter 10 verse 10. Namimpinsan ngayon sakripisyo na itibiyag na para siya kansika kat maadaan itibiyag. Tata, na sumurot tayo iti paganurutan ni Jesus, gapo iti kinapudno. Bendisyon, kinbiyag nga agnanayon, isu iti magugulan tayo. Ngam, nag-disobey tayo, mabalin nga ibaga tayo, ayan nangay, iti resulta, iti disobedience ko tata. Mabalin nga hamupay marit na kabsat. Ngam, iti damag ko, sigurado ka kadi, nga makastrek ka pa garod, iti bagarian na. Iti artapan tayo kumakabsat, itapang nga panahon, kat adi makastrek tayo, iti pagarian, iti Diyos. In the kingdom of God. Anya ba iti composition, iti may sa kingdom? Of course, at iti ari. Okay, the king. At the teritoryo na. Pagtao, kan linteg. Garod. In the kingdom of God, Jesus is our king. Ni Jesus is ti ari. Okay? Iti teritoryo na. Amin kakabsa. Hanyo mang na ibagang nga teritoryo ni Satanas, iti impyerno. Tamai, purwak isunad jay maparusahan. No teritoryo na adi kanya na adi apay garod tapat isunag maparusahan. Teritoryo lang pa. Amin iti Diyos, gamin iti Diyos, iti makimkukwa, isunat inang paraswa, iti amin. Okay? So territory of God, all. Okay?
everything. Tata, asino itatatao na. Siyakan sika, nga umanurot, iti pagayatan na. Kaya nga hindi, in the Philippines, halimbawa, we are called law-abiding citizens. It is ang wanan man na tayo di Diyos. Are we truth-abiding Christians? Ajay, di berbero ka ni Diyos. Iti lintig na, iso ti masurot, tatlo makastrek. Abay, ado iti madep-deport, gamin, handang nga masurot, iti paganurutan, iti maysa nga country. Okay. May mga nare-revoke ang visa. Anya pa'y, pati citizenship, mabaling nga maikat. Gamin, you have to abide in the law of that country. Di pagtutungtungan tayo kakabsat, pagharian iti Diyos. We cannot contest on the law of God. Hantay mabalin, nga labsingin. Iti sarita iti Diyos, iti pagkanurutan iti Diyos, gamin iti Diyos lang ta iti masuro. Napagtutungtungan tayo, iti panagserek, iti pagarian iti Diyos, awan ti special task. Nga sikat special na tao, so nga, mabaling nga through the back door. Amin tayo, magna, kung nada dyan narugate, ang nga narugit, ana. Kanya ba iti nakipot, iti Ilocano? Nailit nga dalan. Narrow gate, iti English. Ang nga narugit nga dalan. Ngayon no, minsan of course, admission ka, magnaka iti bantay, talaga magnaka ti narugit. Okay? Napanunod ko, hindi adadya kami tangig, hindi story ka rin ni Ashley. Amoy, nag-visit kami daday ko, squatter area. Tapos dati nakaraan pa di sangka, pupa para siya, kanadi kulay black nga ka. Tubig baha. Aji ko, kananda, para siya ka na Ngam, kailangan ka tigisin gabi. Baon ni pastor kan may sapay, kararo ajay. Umaydan kadungtong rit na ubing. Kuna ni pastor, dalusan niyo suda bago pastor kinje church. Ado, iti sakripisyo, nagpaiso, nga umanurot tayo, iti pagayatan. Ngam umang gapo, iti rugit, uno something, hantay nga sumurot kanya na. Hantay nga ibati tayo, iti panagserbi. Ragsakan tayo kiti, gamin. Ti pagpanunutod laangan ni Jesus tupay, pinunasan na, dagi saksaka, dagi ti disipulos na. Sino ang kadi? Tapno agarte-arte na, pay. Kasi aji kapsat, may isa lang aji nga example. Naman minsan, matesting iti pamati tayo, babaan, dagi wagas na, kabusor tayo. Dagi aramid nga, hantay nga kay kaya. Aji kagurgura tayo ngobraan, isunto pa yung di ma-challenge siya niya tayo. Aji iwasan tayo ng trabaho, mabalin, na isupa iti pa trabaho, iti Diyos kanya tayo. Ibig sabihin, no pinili tayo nga agtumpan iti sarita iti Diyos. Iti isumbat tayo na kumain iti Diyos kit uwan. Hanga ajay, takastoy, masaduta. Nagadu, iti irason tayo. Ngayon tayo kung mga pagrasunan kakabsat, lalo iti pagtutungtungan tayo, kit kararwa. Iso nga agkararag tayo garo, nga maikan tayo, iti naan-anay nga pangmati, natidkan nga pangmati, gamin, nuhaan nga natidkan iti pundasyon, iti pangmati tayo, alis to tayo la, diba, nga matinag. Alis to umiba, iti pangmati, nagadiyahan nga talagang rimamot, kasla kayo lang ata. Ikumparamot, iti kayo ti kamatis, versus adi kayo, iti nara. Edi bimagyo to'y kwa, ito'y in Aurora, edi last November.
Aji narang kababay ni Idi at aji kami barangay 3. Hampolos nga na ano. Aji branches na kaskas dyan lang. Aji kaabay na, aji santol, awanan naspa, aji mangga naspa. Itinara. Natigke. Suma lang kaya, may isang national, di ba? National trade ay itinara. Kami natigke. Kas jay kumamot nga kinatibker. Kas labalay nga made in Japan, nga natibker. Hang nga made in, nga nalatag saritan. Ajay nga kinurang iti budget. Isang kurang ti semento, kurang ti darat, kurang iti steel bar. Iso nga, alis to nga, maperde. So makita tayo, very important iti pundasyon. No, ito'y lobo, makita tayo, dagiti haan nga napigsa nga pundasyon nga infrastructures, nagalis to nga mga perde. Nga, napagtutungtungan tayo mo iti pamati. Iti pamating haan nga nakasentro iti Diyos. Iti pamating haan nga nakasentro iti sarita iti Diyos. Alis to lang ata nga maparami. Alis to nga maperte. Umay iti bagyo, iti problema, umay iti testing in faith. Awanan. Antay ko mga maupay kakabsat. Gamin, nagdakilan, iti supapa, iti benepisyo, dagiti managtulno. Umununan ita amin, hadda iti waya-waya tayo, nga sumurot iti Diyos. Kuna na iti John 14, verse 15. Iti Diyos, iti mangayat kanya tayo. Kuna na to John 14, verse 15. Intuloy ni Jesus, tinagsauno, ayatan da. Tungpahalan nyo, dagiti biling ko. Sugarot, no ay ayatan tayo iti Diyos. Katungpalong tayo, iti sarita na. Iti Diyos mismo, ti makipakita man, iti panagayat na kanya tayo. Anya tayo. Iti Diyos umanda, kanya tayo, inggana. Diba? Kuna na iti Matthew 28, diba? 18-19, I will be with you until the end. Ngayon ada itibilin na, anya ba itibilin na? Apan kayo, mangibso, bautismuan nyo suda, itinagan ni di Ama, iti Anak, ken Espiritu Santo. Suruan nyo isuda, iti pagay nga ruta. Tapno isuda, balin nga disipulos ko. Ket adda kanyayo. Inggana panumpalan. Ibig sabihin, anya ba itapagbutngan tayo kabsat, no iti promesa iti Diyos, ket adda iso na kanya tayo. Bilang nga, sumusurot tayo, iti pagagarutan na. Kung kita ang tayo kabsat, ibig sabihin, if we deliberately sin, kuna na iti Hebrews chapter 10, then, iti pagungutan tayo talaga ikit iti Diyos. Iti karigatan, kit kabutbutan nga paungtan, nga paungutan, nga labsingin kit iti Diyos mismo. Hantay nga pagbutngan ni Satanas, hantay nga pagbutngan iti demonyo, hantay nga pagbutngan iti tao, apan, suda. Dagiti tao, matay ng tumulanta. Iti demonyo, mabalantay nga paksyatan. Iti jablo na parmigan. Asiyo ti agpaiso nga pagbutngan tayo, iti Diyos. Hallelujah. Iti promesa na, naawatan tayo suna, kinaawatan tayo, itinagan na, di ba? Receive and believe. Iti John chapter 1 verse 12, hagbalin tayo nga anak. Sa balikabsat, iti promesa para iti anak. Hallelujah. Tata, no sumurot tayo, iti sarita na, then, ijay tayo talaga paiso nga maipakita, nga datayo katpudno nga anak, an anak, iti Diyos. Amen. Ngayon na pagtutulong-tungon tayo, iti panagtungpal, kasano. Kasano tayo, nga iputputno,
nga agtungpal iti sarita iti Dios. Okay. Narigat nga sumurot no umuna palaeng ket hammo nga pamatyan iti sarita iti Dios. Di ba no adda iti amang ibilin, halimbawa iti classroom, iti class president ket adda iti bilin na nga kunana kay imbaga ni teacher. No nagiti estudyante ket handa nga tanggapan adi kay bilin nga nagapo iti teacher na awan sumurot di man kat. No hanga kapapa lalo no iti tao tot hanga kapapati. Okay? Gamin ada di ba ada ti normal nga tawo kas hanga kapapati ibagbaga na gamin kanayon nga ol kinaulbot ti rumwa tiniwa na. So we must be da tayo ket agbalin nga ehemplo nga no ang sarita tayo iti kinapudno ket agtingita. Ngem tapno mausar tayo nga mangiburay iti sarita iti Dios. Number 1, pamatyan tayo iti sarita iti Dios. So nga, ito'y nga prinsipyo iti pamati, han nga mabalin nga maikat kanya to aji talo. Aji mo muna, maadaan tayo iti lapayag, nagdengeg iti sarita iti Dios. So maruno, pamatyan tayo iti sarita. So nga, iti number 3 nga prinsipyo, ket panagtungpal iti sarita na. Hallelujah. Okay. Kailangan tayo nga awatan nga iti sarita iti Diyos kakabsat ket adda iti garantiya na. Makipaglukat kayo iti libro, ito umuna nga 1 John chapter 2, 3 to 5. 1 John chapter 2 verse 3 to 5 kuna natoy. No tungpalen tayo iti bilbilin ti Dios. Awan dua-dua nga maammo tayo iti Dios. Hallelujah. No adda agkuna nga ammo na ti Dios ngem di na met tungpalen dagiti bilin na ulbod ti kasta a tao. Ket saan nagtaeng kinapudno ken kuana. Ngem ti mangtungpal ti sao iti Dios ipakita na anaan-anay iti ayat na iti Dios iti pakapnekan nga agbigit tayo iti Dios isu dayto. Hallelujah. Ang masyakti ng ibaga, nalatak, nalawag, nga kunana iti muna nga Juan, Kapitulo 2, versikulo 3, inga na 5, nga ulbog, iti imang ibagbaga, nga namati, nga magkarod, nagtungpal. Ipagarap tayo garod kakapsat, nga sumurik ka di, iti pagaryan iti Diyos, iti ulbog. Hallelujah. Isu narigan nga maadaan tayo iti pamati nga hanggang pamati lang aw garod iti panagtulmod na. Okay. Kuna nagarod iti libro iti Santiago, faith without action is death. Iti pamati nga awan iti panagtungpal na ket patay natay nga pamati. Amen. Ikaw, sa totoo lang, iti panagtungpal, haan nga nalaka nga, bagbaga lang yun kakapasa. So, kailangan tayo iti napasnik, launay, nga tarigagay, at yung deep longing to obey. Kuna na, iti Hebreo, chapter 12, verse 4, hangga pa, hangkay pay na pan, kunan to'y di pay, nagsayasay iti darayo iti pannakidangadang yo iti basot. Iti English ko na in your struggle against sin, you have not yet resisted to the point of shedding your blood. Ibig sabihin, there must be persistence in faith. Hallelujah. Tamasubok. Iti amin nga pamati, masubok. Kasla iti libro iti Job, okay, nga ma-refine like gold. Okay. Hallelujah. Tata. Okay. Madaan tayo kumain iti tarigagay nga aramidan tayo amin iti wagas tapno ag makatungpal tayo iti paganurutan iti Dios.
narigad kami kaabsat, tata, halimbawa, nagagantay-tatay ti sarili ng Diyos. Okay, sige, sumurot tayo. Tunong bigat, ni, nalipatan tayo na rin. So siya ibagbagat tayo ni Pastor Raymond, nga apay nga, bayo siguro, apay, paulit-ulit mo, kita ng sermon. Kaya, anya nga'y garod, kung nati, John chapter 14, verse 26, ini trabaho ti Espiritu, kat mang palagip. Kung na pa John 15:26, mang palagip. Ti trabaho ti Espiritu Santo, mang palagip, iti amin nga panarusuro, iti apo tayo nga ni Jesus. Gamin, ampo iti Diyos, anya iti sakit tayo panayon, manang lilipat. Ada iti sakit iti tao, manang lilipat. So nga, hanggang nag-expect, nga iti may sa kaprichiki, never na maulit. Kung ka ni Sister Ashley, di ka naman. Ne? Ata i-preach mo. Sula ata, i-preaching nila sa atin. Agpada. Basi lang nga di verse ko. So lang, ibinuong na nga kasta. Hebrews chapter 10. Ay, Hebrews, Matthew chapter 24. Ni, baka next Saturday ulit, Matthew 24, mga umpibat idjay. Nga, ada tinang nga mo lang. Na mamin ulit-ulit iti preaching ibig sabihin. Ada pa, iti miyembro hampay nga makasuro. So, paulit-ulit lang. Hallelujah. Tata. Napagtutungtungan tayo iti pinagtulnog. Kitain tayo kakabsat. Nga hantay nga masobraan. Anya tiket kong ibaga. Adi may usarin tayo iti bukot tayo nga paganurutan. Itpagarot tayo ko panagtulog lang ta ajay. Kuna na iti 1 Samuel, amoy adi istorya nga ni hari nga Saul. Diba? Iti command iti Diyos kanya na. Kat, patayin na amin. Dagiti Amalekita. Pati ni hari nga Agag. Ngamaan niya itinubra ni Saul. Ni, imbati na. So, ajay. Di pinakaperdyan na. Umuna nga Samuel, chapter 15, ato ilata, 22 to 24, ibasaon tayo. Irugi tayo iti okay, 70. Kinuna ni Samuel, imbilang mo iti ananumuka ng si Kaitan iti ari lang iti tribo iti Israel. And kung sagrar na ka iti Diyos na ari iti Israel, ket imbaon na ka ang mangibanan, iti bilin na adadaelen iti maminpinsan dagiti managdakdakes nga Amalekita. Imbaga na agubatan ida agingga maikisakda amin ngem apay nga ru sinulangyasin mo iti bilin iti Dios. Apay nga inalustuam iti nagala dagiti nasamsam. Di mo kadi amo ang nagbasol ka iti apo gapo iti inaramid mo. 20. Ngamin sumbat ni Saul, tinumpan ko ti apo. Napanak iti nangibaunan na kanya. Pinatay ko aming nga Amalekita, ket inyawid ko ni Agag nga ari na. Nupay kasta, saan a pinatay dagiti tattao dagiti kasayaatan na karnero, ken baka asinamsangda, inyeg dakit di ida dito'y Gilgal, tapno maidatagda, adaton iti apo a Diyos mo. Kinuna ni Samuel, kayat kadi iti apo, ti maikan iti daton ken sakripisyo, ngem iti panagtungpal ken kuana, nasaysaya at iti agtulnog ken kuana, ngem ti agidaton iti kasayaan nero. Dakes akas iti panagkulang, iti panagsukir ken kuana, ket may sa abasol iti kinatangsit, kas panagdayaw kadigiti Diyos-Diyosen. Gapo talinaksid mo ti bilin ti apo, linaksid na kamit nga ari. Wow. Gapo lang.
inubra ni Hari nga Saul, kaya't naman nga sumurot. You see that partial obedience is still disobedience. Malungatan tayo kung makakamsat. Ito'y nga biyag ni Hari nga Saul. Inanointaran ni Samuel ni Saul bilang ari. Iti bilen iti Diyos kanya na paruneken na dagiti madagdakdakes nga Amerikita. You see that? When we become like Amalekites, iti Diyos haan awan iti asina para iti managdakdakes. Ngayon tao, di makita da, di ba? Human-centered. Human rights. Question na rin ta, uray pa iti Diyos, iti wagas na. Ito'y nga biyag ni Hari nga Saul, numampay pinarmet na mga talaga, dagiti Amalekita, ngam, adda iti handa nga, complete, hanang kompletong inaramid. Iti arit ako na napatayam. Ngam lasin na eh. Diba? Dagiti natataba. Di inaalada. Sinamsam da. Tatlo ka no idatod da. You see that? Iti pagarot da. No makaidaton ka. Kaya mayatan. Yung amoy ba kabsat. Ngahan na amin nagdaton kit awatan iti Diyos. Naawan iti panagtulnog kasano nga awatan iti Diyos, iti daton tayo. Kaya tayo nga magbendisyonan. Ngayon umuna kumakabsa, agtungpal tayo, iti pagandurutan na. Aramidan tayo nga example, iti biyag ni Saul. Nga gapo, iti pinaglabsing na, gapo, iti handa nga pinagdengag, adya incomplete obedience na, ijay nga naikat iso na bilang ari iti Israel. Ulitan tayo nga basahin kakabsat ito 22. Kinuna ni Samuel, kayat kadi iti apo, ti maikan ti daton ken sakripisyo ngam iti panagtungpal ken kuana, nasaysayaat kabsat. Iti agtulnog ken kuana, ngam ti agidaton iti kasayaatan a karnero. Haan ko ibagbagang kabsat ng kay agidatonan baka ibagayo umbaga ni pastora antay agidatonan agmali ti pa nang gano. Ibig sabihin na atoy hantay nga aji nga kasla bride tayo iti Dios. Aji kami ti naipakita ito eh. Are we able to bribe God? Nga gapo iti dakkel nga daton mo mapakwan ka iti basol mo. Nga may tuloy mo latang aramidan dagiti kinadakis mo. Haan nga repentance ati kabsa. Kuna iti Mateo. No among nga nagbasol ka. Apang ka palang makipag-ayos. Iti nagbasolang na tao bago lidaton iti daton mo tapno ma-acceptar iti Dios. Ibig sabihin, kaya nga may sa obraan tayo ito'y na church bago tayo na agidaton. Iti offering tayo, our tithes and offering. Dumawat tayo iti pamakawan. Gamin. Awan serbina. Amin. Ti among sakripisyo ka. Nagidaton ka nga nuhaan. Nga umno iti pusong nuhaan. Nga umno iti panagtulnog da tayo. Sayang kapsan. Kuna na to'y naisaya at ti agtulnog ken kuana ngam ti agidaton iti kasayaatan nga karnero. Dakes akas panagkulang iti panagsuker ken kuana nagrikat kapsat. Ibig sabihin dagiti nasukir iyarig iti Dios nga mangkukulang. Aray ko. Nyamutan. Kuna na Deuteronomio pinaramik na dagiti tao ti Kanaan gapo iti panagkulang da. Ibig sabihin dagiti nasukir maparamik. Kuna na pa ditoy ulit dakes akas ti panagkulang iti panagsukir ken kuana
Ket may sa apasol ti kinatangsit. Kinatangsit kas iti panagdayaw kadagiti Dios and apay. Gamin iti pride, iti kinatangsit, iti Dios mo, ti bahin. Your idol is yourself. That's why it is equal to worshiping idols. Iti pride, iti kinatangsit, hay nga panagpakumbaba. Kung ano to'y gapo, talinaksid mo tibilin ti Apo, linaksid na kamot nga ari. Hallelujah. Iti panaglipas tayo ato'y nga panunusuro iti Diyos. Iti prinsipyo iti Diyos, kaya't na ti alagadan na katagtungpal tayo. Gamin, kaya't iti Diyos nga makastrict tayo iti pagkariyan na. Gusto nga itang kanito kapsat, anyaman nga naglabsingan tayo. Any incomplete obedience in the sight of God. Because partial obedience is still disobedience. Tarigagayan tayo kapsat. Nga iti panagtulnog tayo. Ket umno, kompleto, iti sangwanan iti Diyos. Idawat tayo iti pagmakawan. Amin nga nagkurangan tayo. Idawat tayo iti pagmakawan. Amin nga kinatangsit tayo. Amin nga pinagkurangan tayo iti sangwanan iti Diyos. Tapno, agrugi tayo manan. Nga umanurot iti pagayaran iti Diyos. Tungpalin tayo garod kakabsat iti pagayatan na iti sarita na. Nagkaralat tayo. Jesus. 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 Ama misa dinangin. Ang yaman kami. Iti saritam nga nang palagip. Iti saritam nga napnuan iti bihag. Iti saritam o Diyos nga kanayon nga mangisurusuro kanyam. Ama, kas iti saritam o Diyos pakawalon na kami. Iti amin nga naglabsingan mi. Iti amin nga pinagkurangan mi. Ama, tulungan na kami. Ngahaan na kami, oras ang mapanigan nga magperde. Gapo, iti panagsugan mi. Father God, tulungan na kami. Magdaan iti maysa ken maysa. Iti puso nga managayat iti saritam. Iti puso nga napakumbaba. Father God, o Diyos, tapagayatam. Iti napakumbaba puso. Father God, hamo nga tarigagayan iti tao nga natangsit. Kinapasindayan. Garod Ama, tulungan na kami. Ngayon iti pinagtungpal mi kanyam kit kompleto o Diyos Ama, Father God. Kit iti wagas nga obrain mi. Haan nga bukod mi nga kapanunutan. Father God, ito suruton malaing. Iti wagas o Diyos Ama iti saritam. Ama, iti saritam nga naiburay kit bendisyonam. Iti amin nga makangig, I pray, Father God, let there be complete obedience as we await, Father God, for the resurrection. For the first resurrection, we pray, Father God, tulungan na kami. Agtalanan kami nga natungpa ang agtungpal iti pagayatam. Si aayak o Diyos ang Father God nga agtungpal iti saritam. Ama, tulungan na kami. Babaan o Diyos ang Father God iti bilig iti saritam. Babaan iti bilig ti Espiritu Santo. Ken iti dara ni Jesus. Ama, bendisyon ng iti maysa ken maysa. Iti protection mo, kit maanda, iti amin na sa maparigan, nga nagdingning iti sarita mitangan daw. Ama ato iti dawat ni, dumang-dawat kami, laon. Iti nagan nga kangatuan, nagan nga Jesus. Amen. Agyaman kami kapsat, iti amin nga nagkipagmaymaysa para ato'y nga mission service. Kat iti tuno next Sunday ulit, alas 3. Abay po.